Чунпа профессие парӑннӑ Вӑрнарти тӗп больницӑра вӑй хуракан Алевтина Петрушова медсестра профессине суйласа илнӗшӗн, ялти больницӑра вӑй хунишӗн пӗр кун та ӳкӗнмен. Ҫак коридорсемпе 50 ҫул утать вӑл. Паян та вашават та хастар. Алевтина Петрушова пытармасть, ӗҫе яланах кӑмӑлтан килет. Ӗмӗр тӑршшӗпе хирурги уйрӑмӗнче ӗҫленӗ вӑл. Урӑх нихӑш больницӑна та, нихӑш уйрӑма та куҫас кӑмӑл пулман тет. Чи малтан постра пӑртак ӗҫленӗ. Кайран процедурный заведующий лартрӗ мана. Вот процедурнче ӗҫлен тӑршшӗпех ҫак таранчченех ӗҫлеп. Старший сестрара та ӗҫленӗ. Паян ӗҫлеме тытӑнни как раз 50 ҫул пулать. Хам ӗҫе питӗ килӗштеретӗп. Нимле ӗҫпе те улӑштараймасть. Хамӑн ӗҫе питӗ килӗштеретӗп. Кашни кунах пӗтӗм настроенипе ӗҫе утап. Алевтина Петрушова ача чухне час-часах чирленӗрен вӗсем патне пӗрмай кӳршӗ ялтан фельдшер килсе ҫӳренӗ. Ун тӗслӗхӗ Канашри медицина колледжне кайма хистенӗ те. Вӗренсе пӗтерсен 2 ҫул ялти фельдшер пунктне янӑ ӑна. Унтан район больницинче ӗҫченсем ҫитменрен вӑхӑтлӑха хирурги уйрӑмне куҫарнӑ. Вӑхӑтлӑх ӗҫ ҫур ӗмӗре тӑсӑлнӑ. Алевтина Васильевна ҫак ӗнтӗ пире тоже кашнинче системӑсем лартса пырать. Питӗ лайӑх, мӗн кӑмӑллӑ ӗҫлет. Мӗнсем ҫуккӑ, кӑлтӑксем питӗ лайӑх. Сисӗнмесӗрех туса каять пире. Лайӑх, ҫӑмӑллаллӑ. Чирлекенсен тата медицина ӗҫченӗсен шучӗпе Алевтина Васильевнӑн ӑсталӑхӗпе ӑшӑ кӑмӑлӗ ыттисене те витӗм кӳреҫҫӗ. Пӗрмӗше ӗҫлеме пуҫласассӑн Алевтина Васильевна Петрушовӑран ыйтаттӑмччӗ. Мӗншӗн тесен старший медсестрара вӑл нумай ҫул ӗҫленӗ. Вӗрентетчӗ, кӑтартатчӗ, ӑнлантаратчӗ, кампа мӗнле пулмаллине, хӑвна мӗнле тытмаллине, пурне те веҫех вӑл ӑнлантарса паратчӗ. Унпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл пулса, халь те вӑл ҫавӑн пекех пулӑшса пырать. Вашават пурте, сестрисем те, санитаркисем те, врачӗсем те лайӑх, пурте лайӑх, кӑмӑллӑ. Чирлӗ ҫыннӑн чирӗ тарать. 70 ҫултан иртнӗ Алевтина Васильевна килте ларас кӑмӑл ҫук тет. Малашне те мӗн пӗлнине ҫамрӑксене вӗрентме, чирлекенсене вара хӑвӑртрах сывалма пулӑшма хатӗр вӑл. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Шиверова, Александр Оттиков.